Allah'ım ne güzel yedim, ne güzel yedim. Hem leziz hem hafif Fatma. Kuş gibiyim şu an, kuş. Gözler ışık saçan kadın. Sen beğenmedin mi? Yesene. Aşkım kurbağa gibi kokuyor bu ya. Olabilir. Bakalım. Anam, ben çok açtım ya. Hiç fark etmemişim aşkım. Yuttum hepsini. Hanım. Benim böyle ensemden soğuk soğuk terler boşalıyor aşkım. Lan bana bak Sırrı. Bunlar ilk belirtiler, ayrınlaşımları. İçimde fırtınalar kopuyor Fatma. Ya oğlum, ne dedim ben sana? Bir ayran iç. Hayır, ayran içimde havaya mı uçayım? Allah'ım, Allah'ım. Ben böyle bir şey görmedim. Salyangozundan yılan balığına kadar hepsini yedim. Çin mutfağından Hint mutfağına kadar böyle hatmettim. Böyle gaz görmedim ben, böyle gaz görmedim. Yolda önüme çoluk çocuk çıkmasın söyleyin, yoksa telef olurlar. Lan! Lan ben sana kaç defa diyeceğim ha? Bilip bilmediğin her şeyi tıkalama ağzına demedim mi? Aşkım iç. İçmeyeceğim Nurban'ım. Aşkım içsene şu ayranı. İçemem Nurban'ım. Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Beni duyamayacağın, göremeyeceğin kadar uzaklara. Çünkü birazdan olacaklar. Evliliğimiz bitirebilir aşkım. Git aşkım git. Anam. Ya oğlum içsene şu ayranı. Yok Fatma Ana, benim şimdi nefes almam bile iyi değil. Anam. Salla lan salla. Sırrı abi onu deme işte, onu deme, salla deme. Anam. Aşkım. Anam. Ay. Ay gitti dağ gibi kocam gitti. Koş Ali koş. Gaz bir şey olmaz, rahatlar şimdi. Öst. Lan yemeğin gari. Bir de sizle mi uğraşacaksın? Kesi ayran içi. Al bakayım. Ver yeme ver. Yemen gari dedik. İç onları. Hiç kör olmayız cala. Ay evimin direğine bir şey olacak diye ödüm koptu ya. Aşkım şu ağaçlardan koşuşunu ömrüm boyunca unutmayacağım. Daha iyi misin? Hı? Bir dönem ki Nurban'ım. Hiçbir şey hissetmiyorum. Sanki içimde böyle kocaman bir boşluk var. İçimden böyle büyük bir parça koptu gitti aşkım. Aşkım. İyi bir detoks oldu Ali, iyi bir detoks oldu bu. Hayatta her şeye pozitif bakacaksın. Yeni bir atak geldi. Bu negatif işte. Bir dahaki dayanamam yeni bir atağa. Fatma dayanamam. De oğlum sana diyoruz. Önüne gelen ağzına tıkalama diye. Gördün mü bak herkes de telef ettin. Fatma, acaba diyorum bunun formülünü zayıflama ilacı olarak satsak mı? Yani münasebetsiz. Sen el alemin adamlarını da telef edeceksin he mi? Öst. Aklın fikrin zararda ziyanda. Oo, hoş geldin. Fatma Anam. Nasılsın? İyiyim vallahi. Geçmiş olsun. Size ne oldu? Ama ne olacak? Bunların güttüğü 3 tane davar. Islıkları dağları aşar. Bunlar 2 saate kadar bir şeyleri kalmaz merak etme. Fatma Hanım. Sırrı abiyle seni bir yere götüreceğim. Merak et. Rıfat Atabey'den hesap sormaya. Gidelim mi? Gidelim gari. Hadi gel. Ya bakayım. Sağ olasın.